Hello guys, hain hain lamsogo ani channel o. To abhi main ja raha hoon babu ki ghar mein. From today, aaj ke baad main sirf Hindi se baat karungi. Hindi bai vlog khaima de chano chaya salaigra di ani subscriber rok. Jodi chakhe khainai, haiba ang aswk Hindi le swngya. Haiba wrong khe pha khainai te, wrong Hindi khe phano. Hinkhe tini hinkhe shooting tongma ba, tini khai belai sinai okli phuru ni bara no. Hinkhe shooting khai te ani vlog rok bo nailai te odi ta. Thanglaigra babu tron nogo. Time 10:30 rok sing tong khna. Camera ulta ba nukliya. Halei ching pai borok kwrwi khe ba. Phaibai yakong khe ba. Bazar rok thangbai khe. Tini emne to Sunday haiba bazar bahai khulok tong bwle hai de bana. Do khe thanglaigra. Babu tron nogo nailai tong haino. Vlog je paya sak. Satung to kutung mami aphuru hai wnglang kha. Hai se tungmani. Ni. Shooting khailai phisnai tini khe. Chungnai khe chungna si de. Ba ani bo jomok tongo choli. Ole kwchwi de. Ko. Sobani ba mo babun de. Hinkhe. Kwtal de. O kwtal. O, hai se sungjak ya nang khe. Haba re re hai se kaslai body khulok jana chen chen re re re. Wng ha koi. Abo chwla haya kwkhwrang rok, amo kosom rok bo. Kwphak. Haba kaslai hai re re wng tong hamle, o rong omo thwijak jak. Wng ha. Ani khe vlog wng khe jaga. Nale. Camera haya ma hoi bre. Me omo de haya to tak nai di. Haya, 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 haya. Nale busu jomok tong hi. Body rok khe swngo. Hani mang ang nai pai nini de. Hai horong khe tos rok mas nang ya. Wngkha phunuk phikar le. Ai si. Sala ha komo trok thung no. Musi kha si ai mo. Sinjo rok no. Ai khe te alka kaslai go bwtang rok khe pai pi khe ta. O nwng omo hai khe pai mwchang nai hi wng tongma o kwkhwrang le. Khe mwchang na ha. Ai nya sima nai te nai khe. Tamo swk tong lang bo masing phai si bo. Ar jaga. Ole nyai bo tong. Ma ek nong ward hai hongor le. Hai, wng tong wang kha se amo. Ek lang wa. Ha, ek nong ward se. Ek long wa. Ek long ward. Ek nong ward hai sosdi. Ek long wa. Ek nong ward hai speed khe hosdi ka. Ek long wa. Wng hai hosdi ko. Ta ek long ward hai hosdi. Ek long wa wng ha. Tamam ta. Roi moso thik khe nang laigra kutungma go. Hello. Hello, guys. Kutungma bai mwchang roi thentroi moso cha laigra. Hai masing si phai tong ha, bo to tungo to tungo si. Ek nong ward ha. Sota hwnkhe thentroi. Omo first time o bosorni. Moso kwthang bai khe thik khe rwlaigra. Khe twi chori nai jat khe. Satung bo kutungma. Yang green rok tongbai hi ek nong ward wngjak mani jotono. Borok yo sa sini rok. Goyang bosa si. Moso, oh, moso si hana. Moso rok jani edi ta. Thik khe kapha nai. Pencil mala mala khe sagani hai re jing tilang kha. Khuk de gela gela mala. Borok mas nai tongo. Naya suk naya. Kasi sisi mang suk. Tan. Chabai paigwi expression ta rwdi. Chabai paigwi expression ta rwdi, mane khwimani expression ta rwdi ta, dakhai, dakhai. Hai, hai, chagwi hai, o bokhana chama hai khe khaidi. O, hai rw manya. He, manya, hai, expression. Ani wngma ya khanai bo. Ta, ta, ta. Mo sam gwnang masa hai manya. Ole. Ang ma rog na bole, ale, ang ya. Da, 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 ani jaga de. Da, chagar da, jaga. Yan hori. Wah. Mani mangso chama hai hada. Hai, chwng rok mo khwi chagra ma rok ta ba dai de. Nang khe. Nung kunung ya. Phai ha tang hi hin ha bai di, 1 nong ward. Ar jaga. Kwbwi rai no ringra, kwbwi rai thus tong khna. O kwbwi! Kwbwi! O kwbwi rai! O thus tong nani dena. Ni abro horni simi thuman tak basa ya kok. Hakhe ko. Khwna Diwali mela ya de. Hingke bo khwna hingke hopong ai manai jat. Khwna ai hingke Mahalaya. Kwbwi rai tama basa ya ko tak sa ba. Kwbwi! Bola to tongo. Khwna ai ke Mahalaya wng tong ha. Ya laisa tak chin loge tong. Ya lai 50 teka de bang ku hai masa. Ha? Aha. Mano masa 50 teka bang ku. Pung masa de bang ku 50 taka. Aje urna kaisa twi urna, urna. Ah, pung bang ku bo. Ha? Pung le masa se 50 taka. Hello. 50. Ah, bung phal khe rang mana nya black. Urna to de urna kaisa. Oh, el dai trok sung ki gyan phai dong. Ri kutu, ri tuku. Pasasti, ta se thuma lang pu. Omo hwnkhe tani kwbwi basa liya hwnma le himya phuru omo aswk kwbang nung ha phu. Haini mang sibo taksa basa ma liya. Taksa basa ya kho. Sonja rw sak basa liya kho sari rw sak nai aswk kwbang nung ha. Omo wngkha bo okhli phuru nungmani phu omo wngkhe. Yang digi hwi ma rw tela ham phu. Omo wngkha okhli phuru nungmani phu. 1 nong ward wngkha na. Hoi, hoi, hoi. Gari guti hai se. Pa, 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 pa. 1 nong ward wngkha. 1 nong ward wngkha. Omo hwnkhe pung hi, le hi pung, pung. Omo hwnkhe takhurok twi tukuk bai oro jaga lwngka tukuk thokjak bai takhurok twi oro jaga. Omo hwnkhe bol. Tuma ho, tuma ho. Mixer kwtal bai sari moso ma fridge nai mosla. Mosla tuma khaigani mosla pherenai ba. Kok ha paidi amno masa sina. Mixer kwtal go. Mixer kwtal paimani chasnai ta mangso. Washing machine khe tini mas na. Tuma, tuma no tini mas na na. Washing machine. Washing machine de. Nok thang sinai kha. Twi rok tukugra. Ha? Bon baba ni kwrwi bwle tini. Haini hai phunuk phiyo na rokol lwngka. Takhurok twi chukuk thokjak oro twi yo. Phone hai baba call khai, borok to thangnai tang call khai ra. Gra di.